Apa tikupasirani zimene ayankhula anthu andale, abusa ndi ena onse amene adali kumwambo okumbukira anthu 20 amene adaphedwa mu chaka cha 2020 pamene ankachita zionesero pakusakondwa ndi ulamuliro wa nthawi imeneyo. Ena mwa amene ayankhula ndi a Richard Chimwendo Banda, abusa ena amene azuzula andale komanso Timothy Mtambo. Tamverani komanso muonere kuti anthuwa anayankhula zotani pamene amakumbukira anthu 20 amene adaphedwa. Zimenezi zimachitikira ku Mzuzu ku Zolozolo. Taonerani. Nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yachenjeza kuti mchitidwe wonyozana utha kubweretsa mpungwepungwe mdziko muno. A Chimwendo Banda alangiza anthu andale kuti apewe mchitidwewu ponena kuti anthu wamba ndi amene amavutika mpungwepungwewu ukabuka mdziko. Iwo ati dziko la Malawi likufunikira atsogoleri olimbikitsa umodzi osati kugawanikana. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. A Chimwendo Banda akukhulupirira kuti atsogoleri a ndale azikamba za umodzi ndiye kuti nkhani zokhudza kumenyana pa ndale ikhoza kukhala mbiri yakale. Iwo anayankhula izi ku manda a Zolozolo mu mzinda wa Mzuzu pamene anali nawo pamwambo okumbukira anthu 20 omwe anaphedwa ndi apolisi pa nthawi imene ankapanga zionetsero zotsutsana ndi boma pa 20 July mchaka cha 2011. Tikakhala pamalo oyankhula, tidziyankhula zinthu zomangirira, samakhale zinthu zimene zingathe kuopseza mgwirizano ndi chiyanjano cha dziko la Malawi. Tidzikondana, tidzionetsetsa kuti tili patsogolo kubweretsa chitukuko patsogolo, kulimbitsa Malawi kuti tiyende limodzi. Anthu 20 wa anakumana ndi ngozi pomwe gulu lochuluka limkachita zionetsero pomayenda m'misewu ku mizinda yosiyanasiyana kamba kuti sankakondwera ndi mmene chuma cha dziko chinkayendera nthawi imeneyo komanso za ulamuliro wabwino. Kuyankhula kwa nduna kunadza ngati poyankha wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Aford, Timothy Mtambo, omwe anena kuti boma likumaopseza anthu omwe akulidzudzula. Ngati munthu akuba, tiyankhula kuti mukuba, siyani izi, zinyasi zikuononga ziko. Ngati akumanga anthu osalakwa, tinena kuti siyani zimenezi, ndi zoyipa. Ngati akuopseza anthu, tinena kuti musaopseze, ndipo ifeyo sitiopa. M'mawu ake, wachiwiri kwa mlembi wamkulu mu Sinodi ya Livingstonia, mbusa Isaiah Muhone, anachenjeza ndale kuti asiye kugwiritsa ntchito achinyamata pomachita zipolowe. Ambiri mu dziko lathu ndi achinyamata, ndipo pokhala achinyamata, ngati kuti agwiritsidwe ntchito ku nkhani zosakhala bwino za ziwawa, ndiye kuti sitikhala ndi dziko la mtendere. Achinyamata aphunzitsidwe kukhala ndi peaceful country, dziko limene lili lopanda ziwawa. Yemwe anayimirira anamfedwa, a Mercy Mbesuma, anati boma liganizire zophunzitsa ana omwe adasiyidwa ntchito za luso lamanja ndi cholinga chakuti akhale odziyimira paokha. Ambiri mwa anthu omwe anayankhula kumwambowu anati anthu omwe anaphedwawa ndi amalitiri ndipo akuyenera kulemekezedwa, ponena kuti mwa zina mwina mpofuna kuwamangira chipilala chachikumbutso pansi pa mutu wonena kuti chiyembekezo chakuchira komanso kutseka kwa nkhani. Mwambo wa chaka chino wamapempherowa, anthu anayenda ulendo wa ndawala kupemphera komanso kuyala nkhata. Aboma lero mukutiuza bwana Chimwendo kuti tikondane, timvane, tiyende limodzi. Mukundiopseza ineyo? Kodi mukamanga mbusa, mwamanga Mulungutu? Kodi mufuna mmangidwe inuyo ndi Mulungu? Titengereni uthenga, tifuna kuchira. Nkhani ichitaninso tithane nayo, koma kuti izizi zichitike, siyani kutiopseza anthu a Mulungu. Fe sife oyera mtima, tili nzofooka zathu, koma zomatimangamanga izi mukangazisiya, tisiyeni tiyankhule magome athu. Makamaka kuyambira lero, voti yanu kuti izakhala voti, ife tizilankhula zoona za inuyo. Anthu akakuvotereni pachoona, osakhala mwatipasa tindalama ma 2000 tidya zitha, koma mavuto athu sanathe. Anthu anga amleka njala. Vanthu vane chuda kutichema sono achavula tiwerere kwa Chauta kuti akatikhululukire, akachitisenso dziko lathu. Mfundango yomaliza, nsanapemphere, anduna, mutipemphere kwa President monga vapempha kale vena. Anthu awa akhala kuzidwa 13 years. Uku kunali kuyankhula Tikuthandiza. kwa anthu osiyanasiyana kumwambo umene unachitika ku Mzuzu ku Zolozolo, kumene amakumbukira anthu 20 amene adaphedwa pa zionesero zimene zidachitika mu chaka cha 2020. Mukuyankhula kwa anthuwa zikuoneka kuti ena akusemphana ndithu zoyankhula, koma wina aliyense akuyankhula